Ib tsoom phooj ywg nyob txhua nrho, lub qab ntuj khwb no kuv xav los hais me ntsis lus tso rau saum huab cua kom sawv daws tau hnov thiab sawv daws tau paub. Tej zaum nej muaj cov txheeb ze tuaj nyob rau nram qab teb no uas tuaj lub tsheb npij mees hnub no uas tuaj txog rau nram peb lub tỉnh Đắk Nông, huyện Đắk Glong, xã Đắk Song. Hnub no tau mag ntes coob heev li vim hais tias muaj cuaj kiv yeeb nyob rau hauv lub tsheb npij mees ntawd. Puav yog cov tuaj laim tsaus tuaj tsis paub hais tias yog leej twg, nej lub laim tsaus kuj tsis paub tias nyob lub zos twg, lub xeev twg, tab sis yeej yog mag ntes ntau kawg nkaus li. Hnub no ntawm peb lub zos no koob nyab tuaj ntws lug, yeej coj li yaj kawv txhua qhov txhua nrho tuaj, koob nyab mas liab pes vog rau txhua txoj kev. Thiab ntawm peb lub zos Đá Nà Thoo Hai no muaj ib tug txiv neej tseem mag ib yam nkaus li thiab. Kuv xav hais tias txawm peb nce toj nqes taug ua laj ua luam los yog nrhiav noj nrhiav haus, kuv xav kom peb mus ncaj mus ncees, peb tsis txhob coj tej yeeb ntawd ua rau peb tuaj peb ncaim peb poj niam me nyuam los yog peb ncaim peb cov txiv tub. Kuv xav hais rau peb ib tsoom Hmoob hais tias yog peb tuaj ua zog ces peb tuaj ua zog xwb, peb tsis txhob nqa tej yeeb ntawd tuaj muag. Yog peb hmoov zoo ces peb yuav tau ib pob, yog peb hmoov phem ces peb yuav ncaim peb poj niam me nyuam los yog peb yuav ncaim peb cov txiv tub mus ib sim neej. Nws qhov no tsis yog av luaj quas, tiam sis toj roob hauv pes quas nws yeej ntev ntev kawg nkaus li. Peb ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, peb tus txij tus nkawm los yog peb tej me nyuam ncaim peb mus ib ob hnub xwb, peb twb laj laj tos rov qab los txog tsev, es yuav los sib ntsib sib pom. Yog hais tias koj ho raug lawv ntes mus lawm, koj mus nyob 20, 30 xyoo, koj yuav ua cas nyob, koj yuav ua cas nco koj tsev neeg? Thiab thaum uas koj nqa tuaj, koj yuav xav tsis txog hais tias luag yuav ntes koj lossis luag yuav muab tau koj. Tiam sis thaum uas luag muab tau koj lawm, yuav tu siab rau koj lub neej. Koj yuav tsis pom koj cov txiv tub los yog yuav tsis pom koj poj niam me nyuam nyob rau hauv vaj hauv tsev. Tsuas yog hnub uas koj sawv taws tuaj lawv thiaj pom koj lawm xwb. Kuv xav tshaj tawm rau ib tsoom Hmoob uas nyob qab teb qaum teb, nej tuaj ua zog ces tuaj ncaj tuaj ncees, coj yus lub cev, yus tej khaub ncaws tuaj ua dag ua zog uas tiag tiag los ntawm yus ob txhais tes lub hws nrog yus thiaj li tau noj, thiaj li nyob kav yus lub neej mus tag ib sim neej os ib tsoom me phooj ywg. Tsis txhob coj tej yeeb tuaj hiam ua yus puas yus lub neej, puas yus txoj sia. Tej yeeb ntawd yog ib qho uas nws yuav tua thiab nws yuav txiav yus txoj hau kev ncaim yus tsev neeg sai sai. Tsuas paub hnub no yus sawv taws xwb, yus tsis paub tag kis yus mus txog yus puas yuav muaj txoj hmoo rov qab los rau hauv lub vaj lub tsev los pom yus tsev neeg, pom yus poj niam me nyuam, pom yus cov txiv tub ntxiv lawm. Lub tsheb npej me ntawm no lawv ntes tau muaj li cuaj kiv yeeb nyob rau hauv. Thaum no tsheb koob nyab tab tom hais quaj ntwg los, peb yeej mus saib, koob nyab yeej liab vog rau tog li, tiam sis tsis muaj leej twg kav thaij duab thiab thaij tsis tau. Tiam sis kuv xav tshaj tawm rau peb cov uas tab tom yuav tuaj, uas tab tom npaj siab yuav tuaj rau yav qaum teb tuaj rau peb yav qab teb no tuaj de kas fes ua dag ua zog. Thov kom nej tuaj ncaj tuaj ncees, nej rov qab mus txog vaj txog tsev, txog nej poj niam me nyuam, txog nej txiv tsev los yog nej cov txiv tub, yus thiaj li muaj lub neej kaj siab thiaj li tsis muaj kev laus kua muag nyob rau ntawm yus lub neej. Yog nej tuaj nej xav ib qho tau ob yam ces nej yuav ua rau nej lub neej yuav sib ncaim yuav tu siab. Nej yuav tsis pom nej cov txiv tub los yog nej yuav tsis pom nej cov niam tub, nej niam nej txiv, nej kwv nej tij nyob rau hauv vaj hauv tsev lawm mog ib tsoom phooj ywg uas hlub thiab tshua. Yog nej tuaj ua dag ua zog, nej tuaj ncaj tuaj ncees, yeej tsis muaj leej twg yuav ntes tau nej. Tiam sis ua li cas nej ho yuav coj tej yeeb no tuaj ua dab tsi? Nyob ua tib tsheb ces ib tug coj, ces luag yuav txwv tag nrho ib tsheb ib huam, yuav mus yoo tshaib yoo nqhis. Tuaj ua dag ua zog los yuav tsis tau mus ua dag ua zog, yuav nyob txom nyem ntsuav, nyob lwj siab ntsuav. Thaum twg los yog hais tias luag noog tau lawm luag mam tso yus mus ua zog. Ces nyob ob peb lub hlis ces luag tej twb mus ua zog, luag twb tau nyiaj, luag twb rov qab mus vaj mus tsev, mus pom luag tsev neeg, nrog luag tsev neeg nyob, nrog luag tsev neeg koom noj ib rooj mov ua ke, luag nyob kaj siab lug tsis zoo li yus. Nyob ib leeg rau hauv tsev tsaus ntuj, raug luag ncaws, raug luag tsim txom, raug luag saib tsis taus. Nyob ib leeg nrog lub kua muag, yuav tuag los tuag tsis tau, yuav ciaj los lub caij nyoog ntev ntev rau yus, yus yuav ua cas ua neej nyob. Yus nyob nraum no ib hnub yus mus ob peb qho, ib hnub yus noj ob peb yam. Txiv hmab txiv ntoo los yog tej zaub mov yus xav noj nqaij los yus yeej mus yuav tau. Kuv xav hais rau peb ib tsoom phooj ywg hais tias, ua li cas nej yuav mus coj tej yeeb ntawm no tuaj muag ua nphoo tshua rau ntiaj teb sawv daws ntsia? Qhia rau ib tsoom phooj ywg uas tseem nyob rau rov yav qaum teb, yog nej ua luam yeeb nej tsis txhob tuaj lawm na. Yog nej tuaj, nej yuav ncaim nej poj niam me nyuam los yog ncaim nej cov txiv tub mus tiag tiag li. Kuv muaj ib tug tub, peb tus tij laug tus tub, nws kuj hais tsis noog ib yam nkaus. Nws tau mus nyob nkuaj. Thaum nyob nraum no nrog sawv daws nyob, nws muaj noj nws yeej tsis xav hu kwv tij zej zog tuaj noj li. Nws yeej noj qab xwb, nws yeej noj tsis tau tsuag. Tus ntses qhuav nws ib txwm yeej tsis nqhis, tiam sis thaum nws mus nyob rau tom tsev tsaus ntuj, nws yeej tsis taij ib daim dej ntshis lossis ib tug pam caug qaib, nws yeej mus taij tus ntses qhuav nkaus nkaus xwb. Kuv xav hais tias lub neej no nws tu siab tshaj, ua cas nej pheej yuav mus ua. Kuv thov kom peb ib tsoom Hmoob uas nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj no, kuv xav kom peb sawv daws mus khwv ntawm peb txhais tes tawm los peb lub hws nrog peb tej tes tej taw mob, thiaj li tsis muaj leej twg tuaj khi peb, tuaj coj peb mus nyob rau tsev tsaus ntuj. Peb thiaj li muaj feem nrog peb tej txiv tub los yog peb tej poj niam me nyuam, peb tsev neeg nyob kaj siab lug. Yog peb mus ua ces no, ces nws yeej yooj yim tau tsis txog peb siab, tiam sis peb lub neej nws yeej nyob tsis kaj siab. Kuv xav thov kom peb ib tsoom Hmoob nce toj nqes taug dhia tej tsheb no, tsis txhob ua luam yeeb ntxiv lawm. Nej txhob vam hais tias tib neeg tuaj tu ntwg, tuaj ua zog coob coob nyob tsheb puv nkaus, nej yuav coj yeeb tuaj yuav muag tau. Nws yeej muaj cov haus, yeej muaj cov txais, nej thiaj li coj tuaj. Tiam sis kuv qhia rau nej hais tias qhov no yeej ciaj tsis ntev. Kuv tu siab thiab kuv poob kua muag txhawj txog peb ib tsoom Hmoob. Nej yeej tsis muab peb ntiag tug coj mus ua, tiam sis kuv hlub thiab tshua txog nej, kuv thiaj sawv los hais. Yog nej cov tseem nyob rau rau yav qaum teb Lais Tsaus ces lossis Theej Huav, uas cov tseem muaj cov ua luam yeeb, nej tuaj ua dag ua zog nej tsis txhob coj yeeb nrog nej na. Tsam yus ncaim yus tej txiv tub, yus tej poj niam me nyuam, yus tsev neeg yuav tu siab mus ib sim neej os. Yus nyob luag cem yus ib los twb tu yus lub siab mus ib sim neej. Ua cas nej yuav mus ua luam yeeb, mus nyob rau tom nkuaj khaws rau luag ntaus, khaws rau luag ncaws, yus zoo ib yam li tus deev thawj thiab, nej tsis tu siab los? Kuv muab xav los kuv tu siab thiab poob kua muag rau nej hnub no. Tu siab tshaj plaws. Hnub no yog hnub thwv npas lub 11 hlis lawm na. Kuv tu siab tshaj plaws li os ib tsoom phooj ywg. Kuv yeej mus saib hlo, kuv tu siab tshaj plaws, poj niam me nyuam quaj ntsuj qees. Txawm toj roob hauv pes quas los tsuas ntsib li npau suav lawm xwb. Yeej tsis zoo li yav tag los yus vam qhov twg tau qhov ntawd, yuav nrog yus hais lus luag ntxhi, sim yuav tsa lub tsheb ua ntej ntxhias yus zaum los tom qab. Yog koj ua tsawg ces muaj nyiaj txiag, txiv xiab xyoo puav ces los, yog ua ntau ces yeej nce mus tag ib sim neej. Lub npe nyob los yeej tsis pom qhov twg, hais tias tuag los yeej tsis muaj ntxa. Kuv tu siab tshaj plaws kuv thiaj li los muab tshaj tawm tso rau saum huab cua, tso rau saum YouTube no kom ntiaj teb sawv daws tau hnov. Nej cov uas nyob rau pem Lais Tsaus, cov uas poj niam los yog txiv neej tab tom raug ntes ntawm no, yog nej hnov lawm, nej tsis txhob ua lawm nawb. Tej zaum ntshe nej tus poj niam los yog nej tus txiv tuaj es raug lawv ntes tau lawm ces kuv xav hais tias ntshe nej yuav nyob tsaus ntuj nti, yuav nyob nrog lub kua muag lawm xwb os ib tsoom phooj ywg. Kuv hlub thiab tshua txog kuv haiv Hmoob kawg nkaus li os.